Yupri des desplibone. Yupri Belsone cae naturen i parolos esperanton, desplini a caralingvo plachos al la mondo. Esense chiwi homa y lingua, y estas parolebla kaj parolatai. La sur paperigita iscribajoi, ki winoni vidas en libro i kai gazetoi, estas nenio alia, ol representado de tio kio estas kutime, dirata kai audata de la homa iestuloi, dumilia i ci utaga i interparoloi. Juste en in gia parolatezo, kushas la esenso mem de kiwain vivanta lingvo. Cay la vera surpriza facto estas que nur kel el lamilo y da lingvoi, nun parolata y en la mondo estas factes scribatai que multega y ancora aurestas nur en sia, son sonas tadio dumilia y parolantoi echne suspectas que existas alfabeto y que escribsis Doctoro Zamenhof sur paperigis esperanton, por povi laula tiu tempa iebletsoi transdoni gin al ni, cae porce nini avitse vivantigu gin, ali porce pere de intelligenta cae sen studado, ni funde el lernu gin, cae cun la tempo ni estu preta i transdoni gin mature cae nature al nia posteularo. Sed, Chu oni raitus diri che oni iasci povas lingvon funde se oni apena ulegas ca iscribas en gi se tremo deste ca malflue gin balbutas Shaina salni che uno en la granda ikialoi por la kutima malfacilezo varbi nova in esperantisto estas juste la evidenta manko de fluetso de multa y en la llama yuzanto i denia karalingo Ču vi mem, cara leganto kaj auskultanto, sentus vin al logata e clerni lingvon, kies es propagandanto i e ancora utiel mal belsone, kaj sen grazie gin La iniciatinto de Esperanto ne nur en manigis al ni la plej strukture perfektan lingvon en la tuta historio de la homaro. Se dan ca u la plei bel el chiwi, kai segve estas ni la nun tempa ludu ti un pli bel sonigantan norolon, comenzante chenimem, anta ol nemature e crapidi al serce de nova i adepto i pornia afero multa iel niai samideanoi sin demandas, cia lili ordinare povas relative facile legi ca iscribi en esperanto, sed apenau capablas gin balbuti modeste, ce la plei simpla provo ion el busigi en gi. A lilia ofta demando, cia al tio ocasas al mi? Nicutime respondas per alia demando, ciu vi hazarde iam vin exerzas parolante laute? prescau ciam la respondo estas nea, cae la pretextoi cae pseudo clarigoi multai. Estas facto que senofta parola, orela, voce corda, lipa, langa, caimaxela, gimnasticado, neniam creigius et cela play lerta lernantoi la cutimo automate paroli. Nur observanten in mem dum ni parolas ni an denaskan lingbon, ni constatas que oni pensas per la cerbo, sed parolas per la buso. Tio quio casas ce la buso, la ordigado de la vortoi, la flua articulatiado de la sonoi, la neconsciai coniugado de la verboi, caicun ordigado de substantivoi, caia diectivoi, cotopo, cotopo ocasas tute automate cae lausaine sem pene resulte de parol cutimoi creiginta iceni ion postium laulonge de niai vivoi. Citio indicas al ni, che plio la lacerbo estas al laurelo, la lango, la lipoi, la gorjo, la pulmoi, cae al cibi partoi de nia parola parato al cio oni facte instruu la lingvon. se la silenta legado de Romano y directillas nur al cerbo, influante chefe o nia in imagivon, sentivon cae pensivon, la lernanto certe pli cae pli bone comprenos tion, quion li legos, se nur per tio neniel li farillos pli lerta cae natura parolanto. temus tia ocase nur pri analisa au el codiga, sed ne pricutim o crea proceso effective conducanta al belsone, cais en pene flua el busigado de niai frasoi. La unia propra pluriara lingua lernada sperto ni povas consili al nia eleganto i kai auscultanto i tri e in secreto in por farigi flua i esperanto parolanto i 1 Audu, chi e leble, plei ofte, bone parolatan Esperanton. Du. Parcerigu. Yes, mi ripetas, parcerigu. Almenau tri novae in frazoin, ciu matene, cae tri aliae in ciu vespere. Tri. Dediciu nepre declin minuto in ciu tage al Esperanta laud legado per via propra busho. La ofta el metado de ni Aurelo, orelo al juste caibone parolata esperanto estas ne prenecesa por disvolvi naturan parol fluetson que la capablon compreni tion kion y diras al ni parolante y enormala rapido. Tion farante ni ion postiom ricevados la necesa inaudimagoin sur kiwi basillos ni a natura parol maniero. dan calcia senso de audado oni povas assimili la effectiva in pronunciadon ritmon fras melodion kai la diversa in intenso nuanzoin de la homa i parolatajoi La ciutaga parcherigado de novai frasoi donas al la subconscia menso la vortaron ca istructuroin per ciuioni povos automate paroli. Al venus la momento, que amonía propra colecto da barquerigita y frazoi, estos tiel granda, que el acervo el plucante partetoin de diversa y elili, tu de nature cairapide, kun metos la sia in proprain. Crome nin eniam ceso insisti pritio che por alcutimigi kai plilertigi la langon kai la orelon al la sono i kai dir maniero i de speranto estas trege consilinde che ni laud legadu kai relegadu ci preferinde ci u foie e la sama horo chapitro in au articolo in perfecte kai bel stile verkita de imitinda i autoroi fine ni sincere consila salvi gis funde en capigi llenan acerton. Se mia ilango cailipo in nemo mia parol maniero tute ne plifluillos. Verkis cai parolis Luis Jorge Santos Morales.